Muaj peb tuaj da dej os. Teb chaws Amelikas teb peb da dej na. No teb chaws ua si, no ces yog los rau chaw da dej, pas dej. Zoo nkauj, zoo nkauj thiab xis nyob zoo dag, tab sis hnub cig cig, tshav ntuj kub kub. Tus me nyuam nws tsis kam nyob es kuv los muab nws da dej, wb los zaum puag nws saib nws puas tsaug zog xwb os, rau qhov ib hnub no nws tsis tau pw. Ib zaug twb yuav muaj 5 moos lawm, ces 5 moos tsaus ntuj lawm ces twb yuav tsaus ntuj, tab sis Amelikas teb no ces 8 moos mam tsaus ntuj os. Nws zoo nkauj na yom, tib neeg coob coob kawg thiab. Tam no yog chaw me nyuam yaus ua si, lub txiav txiav no yog chaw noj mov, ces lub tom no lawv lub chaw ua hauj lwm saib lub pas dej no. Ces cov kaus no ces yog pas dej, tus tswv pas dej li xwb, lawv tso rooj no rau pas dej, tswv pas dej li xwb, lawv tso neeg tuaj zaum nyob da dej. No nyom zoo nkauj. Ok, bye.